Ey ruhu somurtkanlar! Size göre içe dönük ve dünyadan bezgin bir espriyim. Belki medeni bir bedevi. Çöl benim altın halım, şehir yitik halim. Bilirim, hiçbir başkente heykelim dikilmeyecek. Resmim çizilse postmodern çığlık denir. Çünkü yüzüm vicdan örsünde nurdan çekişle dövülmüştür. Çünkü bir göz erimi uzaktayım herkese. Kendime bile minnetim yoktur göklü dünyada. Üzüm ve buğdaydan öğrendim bilgeliği. Şarap olmak, üzümün ezilmeye isyanıdır. Ekmek olmak, buğdayın direnci. Zaman imbiğinden süzülerek geldim bugüne. Hüzünlü ve solgun topraklardan. Ki çoğu silinmiştir haritalardan. Ben hangi vadiye girdiysem, yatağını boğan ırmaklar gördüm. Hangi coğrafyanın yoksul yüzlü denizine dökülsem, yeni bir isyan çıktı çiçek adlarından. Bana hüzün ve acı bıraktı atalarım. Tin cennetinden kovduran bir şiir elmasını. Ben elmayı yedim, gölgem kurdunu. Kurdu elmayı, gölgem beni terk etti. Duayı ve sabrı öğrendim terk edilişlerde. Cehaletle kavgayı, zalimle savaşmayı. Su ve ateş ve toprak ve rüzgarın hem ölüm hem yaşam olduğunu. Evet, size göre kötü bir espriyim. Gerçekte şehirde büyüyen çöl yağmuru.